A zašto si lagala majstoru Fu? Nisam mu mogla reći da je Adrian taj koji je imao knjigu. Adrian ne može biti leptir noći. Ali što ako je? To bi značilo da sam ludo zaljubljena u super slikovca. To ne može biti. Ja borila bih se s njim i... Smiri se, Marinette. Sigurna sam da postoji objašnjenje. Moram otkriti istinu. Znaš li gdje ćeš naći Adriana? Raspored tog momka znam na pamet. Idemo! Ne vidim ga. Nešto nije u redu. Adrian ne propušta satove mačevanja. O, ne! Ovo je užasna tragedija! A što je njoj? Adrian više nikada neće doći u školu! Nikada! Otac ga je kaznio. Doživotno. Što? Zašto? Jer je izgubio neku jako važnu knjigu koja pripada njegovom ocu. Njegovom ocu? Da, jer uplašila sam se da je nešto ozbiljno. Mislim, da, naravno ozbiljno je, ali nije kao da je bolestan ili tako nešto. Znate, to možemo ispraviti, zar ne? Pa nećemo samo stati tu. Znači, to nije Adrianova knjiga, već njegovog oca. Adrian nije leptir noći. A znala sam. Adrian u sebi nema trunku zlobe. Iako, Nino tvrdi da je Adrian uzeo knjigu bez očeve dozvole. Pa, vjerojatno ima dobar razlog za to. Svjesna si da bi prema majstorovoj teoriji Adrianov otac mogao biti leptir noći? Ma nema šanse, nemoguće. Ekscentrični umjetnik koji nikad ne izlazi iz kuće. Tajanstven, veoma inteligentan, ali hladan. Čak i prema sinu. Ovo je dobar trak, Tiki. Molim te, budi oprezna, Marinette. Hoću. Tiki, dođite van! Ha! Maca ti je pojela jezik, ostavi poruku. Crni mačku, mislim da znam tko je leptir noći. Dovuci svoje brkove ovamo. Što ćete učiniti bez knjige? Znaš gdje ovo stoji? Gledaj s vedrije strane. Tvoj otac je mogao saznati za mene. Dobro je što kvami ne mogu biti snimljeni ili fotografirani. Ti fotografi ne shvaćaju što propuštaju. Moram pronaći tu knjigu, inače mi neće dopustiti da se vratim u školu. Da se vratiš u školu? Jesi li lud? Nema zadaća ranog ustajanja. Trebamo proslaviti. Hej, znam. Ovaj djelić sam nazvao El Plego. Sazrijeva već 999 dana. Što je to? Tvoj otac je veoma zauzet. Zar Adrian ne bi trebao vježbati klavir? Osjećam gnjev oca koji je izdao sin. Kako lak plijen za moga kumu. Ostani blizu, mali moja kuma. Krila tame, van!